nae aqcawq maqmawr-eu gar mr-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu gar hawmawr nya-eu nawq-euq Aqda, nawq-anr aqcawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq bifnaeq taef-a. Guiqlanq shar-eu paw maqaer, aer ma de. Aqcawq bimawr laer taef-aer janr taq pyeuf-eu, aqcawq bi jaceuq laer taef-aer mr-eu jeq taq pyeuf-eu laer nga. Maqmawr gar mr-eu khawf, Miqyaer nawq-anr mawrluf mae, Miqyaer nawq-anr siqluf mae laer aer-eu nga lawr. Ok, Maqtaeq sanqbof lafkhoer byacaev aertaq nga lawr. Ok, guiqsher. Hawqdzanq-eu paw maqaer, arlawr de. Aerkhawf, mr-eu shar-eu khoer-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr, mr-eu shar-eu jeq bipyeuf paq-aer ghae-eu mae laer nga. De, mr shar-eu jeq-aq, aqjox-aer bipyeuf la nar, mrnaeq sharnaeq-eu khoer lawr, Miqyaer-anr mrnaeq sharnaeq-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-eu jeq bipyeuf-eu ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawr de. Ok, pyurshuir, pyurshuir myawqganq-anr tafler-eu, oeq tiqtiv, irshaqzaq-anr cawba-eu gharduq zmq-eu de. Pyurshuir nawq-anr bifnaeq laf-eu, nawr za-eu, nawr jav-eu pyurshuir dawqtawvluf, arlawr, irshaqzaq-anr bi cawba-eu loq-eu ghaq-anr birnaeq pavnaeq-eu laer bijav lar-euq jeq pyeuf-a, bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-a. Nawq-eu pov za-euq mirnae nawq-eu tiq laer taef maqngeur, bifnaeq laf ghaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf khoer-aq, arpyar jeq laer nga. Aqjeq laer bifnaeq laf nga laer aqdui ha yasiq duq nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, irshaqzaq-anr bi cawba-eu laer lawr, nawq-anr bi zmq naeqlaf mae, nawq-anr bifnaeq laf-eu mae, arlawr de. Ok, gar Maqkuv sanqbof deuvma 11 21 lafkhoer, khoerngae Yeqsur aqyawf-anr haw-awr, aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer aernaeq-eu, Nawr tiqjeq maqjir nga siq. Nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae-awr, irshaqzaq-anr bifnaeq-awq. Mq-euq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq jav khoernar, lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. Smrmawf smrbaw tiq ghaq, pyurjav aqda tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae, pawqtsuif pawqdmq gar dmq-awr nae, Zawr muiq-eu saqlaq-or laer naeq ler nga. Ngar mqtav mirkhanq-anr jeqbir zani aqjeq yajanr la, aqjox yaghae la laer, arlawq, yawmuiq jeq zanya ni ngar aqjox yajanr la laer narhaq ler nga. Nar, haer nawr ngaq-anr yawmuiq saqlaq-or laer aqjeq mirnae kur le. Yawmuiq-aq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae laer naeq-a. Nawr tiqjeq loq nga siq aernaeq ngaq lawr. Aernaeq nar, ngar mrjir maq laer aer-a. Arlawq, aqma aqda-anr yawzeu baw-eu jeq khawf mrjir, aqcawq-anr bifnaeq gaqnaeq-eu jeq, aqmya aertaq lawr. Aerkhawf, nawr-aq tiqjeq loq nga siq, tiqjeq, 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 tiqjeq loq nga siq. Aerkhoer aqjeq loq nga laer aernar, nawq-euq pyurshuir myawqganq kharjav-eu dawqtawvluf maqaer, myawqganq kharjav-eu dawqtawvluf anqdzae jir-awr nae saqzaq-anr bifnaeq shir-aer nga. Myavkhanq nyoeq laer ir-a, arlawq, uqduq mof laer gar mof-a. Myavkhanq nyoeq laer uqduq gar mof-aer nar aqjeq aermawf-a deuq. Arlawq, maqnarhaq nawr ghaq lawq hawr nya-ir laer lawr. Maqnarhaq nawr ghaq lawq hawr nga-ir laer lawr. De, aqyawf myawqganq anqdzae-a maqawq beu lawr. De, aerma, aqyawf gharduq-aq zawr-aer kharbaev kanler-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan teughaq taef-aer maqngeur, aqdui lafkhoer khawf jaev nya-a maq-or. Aqdui lafkhoer khawf ghae nya-a. Arlawq, aqdui uqmya pov nga jawr saqzaq-anr bifnaeq-eu damqnaeq-eu maqngeur nar khoerjeq jeq gharduq yajanr nga laer nar, maqgaq janr geuf mae. Arlawq, kharngeur jeq-aer lavbar shaw-iq mae. Arlawq de, heughaq nae maqbeugar nga khoerlof ghae nar. Arlawq de, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav mirkhanq iqnan heugar jav-eu myav maqtser, iqnan nawq-eu lafkhoer jav-eu myav maqtser, nawq-eu pawqbaev-anr anrluf myav maqtser, nawq-eu kanr javluf maqtser, nawq-euq myawqganq kharjav luf-eu dawqtawvluf navmaqtser-aq, mqtav nawq-eu gharduq javluf ma laer aer-eu mae. Arlawq de, dawqtawvluf anqdzae-awr, iqnan saqzaq-anr bifnaeq-awq. Mq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq javlar dzaeq taef-a laer, javmyaq lar taef-a laer de aer-eu mae. Ngaq maeqnan cantae lar-awq, ngaq-euq lafyaq baf-awr cantae lar-awq laer aer-eu mae. Arlawq de, aerma aqyuif aqnyir deuq-or, dzawgeuf kar-eu. Arlawq, aerma, Heu Miqyaer-euq maeqnan ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu heu-aq, maqawq-a. Yabyaerdzae mae. Lawq, nawq-euq nuinoeq nuilov kharngeur-eu jeq, lawq, yabyaerdzae-aq, Yeqsur-euq khavbaf, Yeqsur-euq khavbaev, Yeqsur-euq lafyaf baf-awr cantae-awq. Aerkhawf yawqngaef maqngeur ya laer yasiq duq nga lawr de, yawqngaef maqngeur ya laer lawr. Heu aertaq-euq heu-aq, aqdir ngeur gar aertaq-euq mae, aqdir yawduq baw mae, aqdir lawq za-eu mae laer aqduimaf dzawgeuf ma lawr de. Miqyaer dawq-anr oe toer nyiq aqjeq laer nga. Pyurshuir nae daefzir taqbi uvlanr, Miqyaer tiq ghaq nae maqngeur-euq nar, lawr de. Pyurshuir kharngeur-eu jeq nae uvlanr nae Miqyaer maeqnan maqcan tae-aer, arma Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan maqcan tae-aer taqghae. Pyurshuir nae taqbi uvlanr, pyurshuir nae uvlanr nar maqgeuf nya. Aerkhawf yaerbof lafkhoer paq aertaq-euq oeq tiq smr, pyurshuir pov mirkhanq jeq nga laer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr pov-awq. Miqyaer uvlanr jeq hawr-eu aqyawf tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq aertaq-euq mae lawq. Nar, nawr loq-eu jeq, nawr aqjeq mawf nya, aqgeu jeq nya laer, khoer dawqtawvluf nawq-eu gharduq laeqhmq taq mae, aqdui gharduq laeqhmq taq ma laer-eu mae. Arlawq, ngae nga, Miqyaer gar mrlar ma laer kurcawq-a nga. Mrlar mawf mya tuq laer aer ma. Mrlar mawf mya laer aerkhawf, ngaqma aqda jawrle siq laer aer ma, ngaqda ma tiq ghaq cur maqjawr le laer lawr-eq. Aernaeq ma nar, nawqma da mawf lar laer narhaq mae. Ngaqma da mawf-ar mae, yaef tser dzaeq-ir mae laer naeq ma lawr. Nar, dawq-aer naeq ma nar, khoertav maqngeur, daeqya jir jav le le, ngar le nar, daeqya khawf byovlar beu, jeqzaq khawf byovlar beu laer naeq ma. Tiqjeq maqngar laer, tiqjeq maqngar taqkhanq lanr laer, nawq gharduq khawf laeqhmq taq, nawqda gharduq nawqma gharduq khawf laeqhmq taq mae laer, armyav pov sar noeq-awr, armyav pov noeq-awr, noeqsur noeqsur-awr mr-iq mrler mawf, mrler nar khawf heu-iq maqbyaerdzae mawf, mrler nar khawf yawduq baw yabyaer laer ghae-eu mirnae lawr. Guiqlanq shar ma. Aqyuif yajanr-a Miqyaer-or, heulof-aer kurlar-eu mirnae, aqyuif yajanr laf nuima mrler mawf mya. Aerkhawf heugar-iq heulof-aer jav-eu mirnae, aqyuif yajanr-a laer aryamq ghawqmyanrni zmq ma lawr. Nar, nganyaf yawkaq khawf bawqdzaq-awr aqjox janr nmr laer lawr. Nar, guiqlanq shar shar nar, ngaq-euq nymrdanq khawf, Miqyaer cawba naeqlaf taef-a, Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a laer aer-eu mirnae noeqtsaev-awr jawrler ma. Tser ngaq khof jawr byovler beu, jawr byovler nar, ngaqda ngaqma khawf mawflar shir lawq, daeyar khawf daecoeq coeq jir, yar khawf byovjir, yawqjeq nav byovjir-a. Nar, gar tser ngaq khof jawrler-awr ghofler nar, aqma, heugar byov-ir maeq laer dur-aq maqbyov-ir-aq. Khoermyav maqtser par javlanq lar-awr, khoernav maqtser khoerngae gar jawrler ngae, aqlo keu taef laef taef laef taef laef-aer tiq mawr ngawr-awr jawrler taef ma. Ghofle nya-a, kaqbaf khawf jawrlar lawq de, ghawqmya jeq tov javlar-euq mya lawq, daeyar khawf par lanqlar siq lawq, mirtsaq khawf par lanqlar siq, maqmr jir coer paw par javlar nymr pov-aq lawq de, byov-ir maqngeur, maqmr jir coer paw lawr. Miqyaer guiqlanq haiq tov keuvle nga, aqmeq ma laf ma-awq. Aqle, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr de. Teumirnae, de, pyurshuir myawqganq pov navmaqtser-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqhu pov-awq laer aer-eu mae lawr. Ngaq jeq nga. Aqcawq-anr mrmaeq sharmaeq jeq nga, mrmaeq mrnaeq sharnaeq-awq laer nga lawr de. Ngaq tiqtiv, aqcawq-anr maq Aqjeq laer bof bof laf heu. Aqcawq-anr maqtsaq maqdawr-eu ni iqbax taqtaq, maqtsaq maqdawr-eu jeq iqbax taqtaq-aer mawf-a. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 7 deuv 1 nae 12 yamawr lar lawr de. Ok, ngaq tiqnyiq, yawqha-anr aqcawq nae aqjox-aer bimr bishar naeq mawf nya laer, nawr khawf khoerlof-aer mrnaeq-awq. Nawr aqjeq laer bimr maeq bishar naeq mawf nya. Nawr aqjox laer bimr naeq mawf-eu jeq nya. Lawq, nawr aqgeu jeq laer bi keuvle naeq mawf nya aqcawq nae. Nawr geufmawf-eu jeq nawr bimr naeq bishar naeq mawf nar, nawr khawf aqdui khawf aqcawq-anr khoerlof mrnaeq sharnaeq-awq laer. Nawr yawdoer mrnaeq nar yawdoer jeq mr khof le. Nawr yawmuiq jeq mrnaeq nar yawmuiq jeq mr khof le taef mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr lawr de. Teumirnae aqdui yawdoer maqngeur-eu, yawtsaq yawdawr jeq mrnaeq kar-eu lawr. Aqcawq-anr aqjox-aer mrnaeq paq-aer ghae jeq nga laer siqnya-awr nae lawr. Heubeu Sanqpaq Yeqsur nae gawqjawq-anr davler-awr nae maeq-eu nga lawr uqshoe, aqdui saerjeuq, Kalizaq-euq saerjeuq, Miqyaer-euq zaq-euq saerjeuq garkawv maeqnaeq laf nga lawr. Aerkhawf nyiq pav tiq pav bi aqgeu jeq garkawv nga. Mrjeq sarkawv nae tafler-awr nae, mrjeq sarkawv yawqdeuq yawq-anr anr-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur ghoer-eu gaq-eu jeq mrjeq sarkawv maeq-eu, arlawr de, tiq teu tiq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, zanrtaq khoftaq dawqtawvluf-anr nae uqdzan nyiq deuv yurdov nya taef mae. Aqjeq jeq nga, nyiq deuv tiq deuv khoer-aq, lawr, nyiq deuv khoer-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq dawqtawvluf hawr-eu nawq-euq ghaq dawqtawvluf nae nawr aqyawf-anr gaq-awq. Ardanq bae-eu dawq-aq, nawq-euq nuima, ghawrmawr, saflar, nuinoeq, nuidur dawqtawvluf aqsur-anr gaq laer aer nya. Miqyaer-anr gaq-awq laer aer nga lawr de. Miqyaer-anr gaq-awq. Jarlif lafkhoer byacaev aertaq nga lawr. Yaerbof lafkhoer Maqtaeq sanqbof deuvma 22 deuv-aq 37 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Ngar zanrdawq khofdawq-anr aqjox-aer yadaef byanla, yamr byanla laer narhaq ler-euq ghae nga. Lawr, Sanqpaq Yeqsur aernaeq, ardanq bae-eu dawq-aq, nawq-euq nuima, saflar, ghawrmawr dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq nar ghaq. Aerkhawf nyiq dawq tiq dawq paraer-eu, aqyawf paraer nga. Guiqsher. Sanqpaq Yeqsur Kalizaq deuq-anr taef-aer zanr bifnaeq-euq mae. Zanr khoer-aq, Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq jeq-aq janr-aer gaq-awq, gaq-awq laer aer-eu-aq yawr awq nya-a lawr. Awq gar nae-aq, nawr khawf aer nya nga, yawqghaq nav aer nya nga. Aer-eu dawq teu mrnya mae laq? Mrkeuv nya mae laq? Mrluf ma laq? Arlawr, heubeu yawr aer nya nya-a lawr, yawqghaq navluf-aer ma. Aerkhawf aqdui Kalizaq ghanrcae heu gaq-awq laer aer-eu heudawq aer nya naeq maqngeur lawr, nuima lafkhoer-aq maqmr dovle nya nga le. Heu aqdui Kalizaq lafkhoer aer ma. Gaq-awq laer aer-eu teu ma-a ma. Landaeq ni shaq-awr landaeq ni khav-euq jeq pyeuf nga lawr de. Teumirnae, Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf byacaevni aertaq-euq aqjox aertaq nga. Ngar nawmaf-euq Sanqpaq, nawmaf-euq saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir juif shawr naeq nar, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir-anr juif shawr naeq-eu tsaq taef-a. Aqsur ghaq dawq-a leu. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-a. Aer-eu taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-aq mrkeuv-euq mae. Ngeur mae laq? Zaqlanr deuq-anr aqkuir bijuif maqngeur lor. Sanqpaq Yeqsur aqyawf bijuif ngae keuv-a, nawr hawr ngar mrpaq maqghae laf teu. Mrpaq ghae-euq mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma. Arlawr de, mrpaq ghae-eu, mrpaq ghae duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr de, teumirnae Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, yawshaef khanqsaer lafkhoer jawrluf-eu khawf, yawshaef khanqsaer laev taq yaf-awr, mirtsaq khoertav tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Tsawrhaq lof-aer daefle nga laer-aq, aqyawf Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuima, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laev taq yaf-awr, nanqyuni daefle-awr, tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq le-euq mae. Mrmaeq sharmaeq naeqle-euq mae. Aqyawf lof-aer bi duvlar mawf-eu, aqyawf lof-aer bi pyeuf mawf-eu, aqyawf lof-aer bi ghaeni, aqyawf mrmaeq naeq maeqnaeq-eu taef maqngeur, mrmaeq sharmaeq naeq-euq mae. Arlawr de, aqma tiq toeq smr, Sanqpaq Yeqsur aqjeq-aer nga. Sanqpaq Yeqsur maeq-eu, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawr gaq-awq. Maeqnaeq-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq jawr mae laq? Jawr mae lor. Maqjawr paq nga-iq. Nar jov-aer jan laf, yamuir khof naeq mae-a. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq aqduimaf dzawdzeur maqde, gaqdzeur maqde, shardawv taq-awq de. Nuima-eu pawqbaev, arlawr, nuima-anr shardawv taq-awq. Nawq-euq muir-eu tsawrhaq-anr aqjeq yajanr naeq-a jeq laer, gaq-awq laer aer-eu mae. Arlawr de. Nyiq aqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawqhar yawqha aqcawq-anr ghaqler laer aer maqngeur nya arlawr. Aqsur-anr ghaqler aer nya. Yawqhar yawqha aqcawq-anr dawq ghaq nya mae nawq-e. Aqcawq-anr ghaqler nya nya heu. Aerkhawf aqsur-anr maqghaqler nya taq. Aqheu yawqhar yawqha dawq ghaq aer-eu heu-aq shaq gar nae arlawr-e. Or, hae, Maqtaeq sanqbof deuvma 16 aqjeq laer nga. Khoerngae, zaqmanr nae nar, danqbae-awr Yeqsur yawf-aq, Yeqlursaqlaeq-anr yale-awr, aqyuif aqtsu deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu, zanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf-euq lafkhoer ghawqmya jeq yadaq-euq uqtaf, yabi saef-awr smq nan byanlar nar, ya ghofdaeflar mae laer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr byacaevni bisiq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-eu laer ghae maeqhu maeq-eu dawq jav-awr maeqnaeq yaf-awr, aqyawf-aq Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr, aqyuif deuq nae yabi nyaef-awr, lafyaf khoertav yabi tafsaef-awr, lawr yabi bafpanq mae. Aerkhawf smq nan keuvlar nar aqjeq gha jir laer ya ghofdaeflar mae laer byacaevni aertaq yaf arlawr de. Ok, Maqtaeq, Maqkuv sanqbof deuvma 8 deuv-aq 34. Khoerngae, Yeqsur tsawrhaq armaf hawr-eu zaqlanr deuq-anr kur-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaf yawqha ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. Nawr Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu laer oe ma teu. Aqmeq ma laq? Aqmeq laer aer deuq ngeur mae. Aerkhawf aqmeq laer maqaer mawf jeq jawr-eu jeq nya. Ok. Lurkaf sanqbof deuvma 9 deuv-aq 23 lafkhoer, khoernar, Yeqsur tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf yawqha nuikhanr byaerdzae yaf taef-a lawr-e. Byaerdzae yaf ma laq? Ok. Zawr muiq nga arlawr de. Nuikhanr maqpar geuf ma arlawr. Miqyaer-euq nuikhanr geuf ma-e. Aqgar yawqhar yawqha yaghaq ler-eu aqjeq-anr yaghaq ler-eu la laer aer ngae arlawr de. Hae, gui-awr sher. Yawqhar yawqha yaghaq ler aerkeuv mawf-a laer aernar, yawqha geufmawf-eu nuikhanr-anr aerkeuv mawf-eu mae. Heudeuq-anr byaerdzae-awr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu yawgor tiv-anr lekeuv nyani, aqdui ya byaerdzae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu aqcawq-anr-eu Aqjeq laer Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu aqcawq-anr gaq-eu jeq maqpov dov nya nar, yawqha-anr yawqha maqghaqler nya-a laer nga. De, aqdui arma yawqhar yawqha ghaqler nyani, arlawr, yalaejae mae. Nuikhanr huiq-eu laer-aq, nuikhanr teu maqaer nyani, arlawr, aqdui yawqha nuikhanr teu aer ma. Yawqha mawrdo huiq navmaqtser nuikhanr huiqdzaeq-a. Arlawr de, gawqjawq huiq navmaqtser nuikhanr huiqdzaeq-a. Iqmalavshav navmaqtser aqdui nuikhanr taq huiqdzaeq-a. Arlawr de, aerkhawf huiqdzaeq-eu mirnae maqlav byov-aer taq ghae. Teu nae taqbi ghaqler nuikhanr teu, arlawr de. Teumirnae aqdui arma ya byaerdzae jir yaf nga. Hae, mirtsaq khoertav aqjeq par huiq-awr, iqmalavshav aqjeq par huiq lawkhawf, mqtav mirkhanq lawr maqhuiq-a nawq. Aqmeq ma laq? Hae, mqtav mirkhanq nga huiqdzaeq arlawr de. Teumirnae mqtav mirkhanq naeq-aer taqpar dzae, mqtav mirkhanq naeq-aer lawr de, mqtav mirkhanq geuf-awq laer ma arlawr de. Ok, smr kawv ghaqkhaer-euq aryamq-anr anr-eu arlawr, smq kawv tiqkawv lafkhoer lawr aqgeu jeq nga. Mrjeq sarkawv ghaqkhaer aryamq-anr anr-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq mrjeq sarkawv-euq aryamq-anr anr-eu yur-awr nae, zmq khawq ghae gar aqdui-anr mawrlar-eu mae. Aqgar nae mawrlar-eu nga laer aer-eu nar, Pawrluv nae Kalizaq maqpaw jawr-eu deuq-anr aqdui gui hawngae, aqdir mawrlar-eu mae. Heuyamq-euq mrjeq sarkawv-aq, buq-ir-euq baqdanae noeqsiq noeqmawr lar nya-eu hawr-eu, yawshawr saflar nae sheuqghae-euq lof-aer, mrjeq sarkawv yamr-eu mae laer aer nga arlawr de. Heu nar ghaqkhaer-euq zir lafkhoer arlawr de, aqpar aer-eu aqjeq laer nga. Mrjeq sarkawv khoer-aq, heulof-aer mae. Aqjeq laer nga, smr toeq tiv, Sanqpaq Yeqsur-euq mrjeq sarkawv-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq-anr durler-eu mae. Lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq mrjeq sarkawv-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq durler-eu mae. Ghaqkhaer-euq mrjeq sarkawv aqjeq aqjox gar aermawf nga. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq deuq-anr deuq aernaeq-eu, mrjeq sarkawv khoer-aq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae mr-awq shar-awq laer aernaeq-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae mrnaeq sharnaeq-awq laer aer nga arlawr de. Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aertaq-euq aqjox nga. Kalizaq daefzir heu smr jeq-anr lawr nyaef taeqtaq-awr yamr yashar-eu mae. Aqgeu jeq-a smr jeq nar tiq aqgeu jeq nga. Jan-eu jeq lawr, aqdui Kalizaq heu arma smrdawq-euq lafkhoer nae heu smrdawq lafkhoer lawr huiqdzaeq dzaeq-eu mae arlawr de. Heu smrdawq ardanq bae-eu dawq aqjeq nga. Jan-eu jeq, jan-eu jeq heu zawr huiq mae arlawr de. Nar, nyiq dawq tiq dawq lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq lawr de, ghoer-eu gaq-eu jeq lawr, par huiq nga lawr. Nar smrdawq tiq dawq lawr. Noeqtmq-eu jeq, jan-eu jeq khawf ya anr-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq khawf ya anr-awr, noeqtmq-eu jeq khawf ya anr-eu nga arlawr de. Heu smr jeq aerma dawrnaq-aer tiqkawv lof-aer tiqkawv huini aer nya-eu mae. Aerkhawf par huiqdzaeq dzaeq-eu tiqdawq par anr nga gar lafkhoer arlawr jeq anr nga. Aerkhawf smr jeq-euq lafkhoer anr nae ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdzaeq-eu mae laer birdov lef nga arlawr de. Jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr-eu ghoer-eu gaq-eu heu smr dawq lafkhoer nae-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq-a laer aer-eu mae. De aqdui Kalizaq-euq saevdzeuf ghoer-eu gaq-eu heu hmq byov-ir-euq ngeur law nar, yawqjeq yawq maqpar anr nya-eu mae arlawr de. Teumirnae aqdui ghoer-eu gaq-eu hmq yarnyaef taeq-eu jeq pyeuf-eu nga arlawr. Ok, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq laer ngar nyiq pov aertaq nga lawr. Ghoer-eu jeq-aq, jeq nga. Nyiq pov tiqpov daefpar ngaq laer byaqhaw naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. De, ghoer-eu gaq-eu jeq dovle-eu tsawrhaq, ghoer-eu gaq-eu mr dovle tsawrhaq, daef dovle-eu tsawrhaq, arlawr, ngar daefpov daefpar ma laer byaqdov lef-eu jeq pyeuf-eu nga laer aer-eu mae arlawr. Ok, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 8 lafkhoer aer-eu, maqgaq nya-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq gaq-eu jeq-a jeq laer, Miqyaer-aq gaq-eu Miqyaer mae. Nawr Miqyaer zaq ma laer ngeur nar, Miqyaer gaq-eu jeq nawr yamr dovle mae. Miqyaer gaq-eu saevdzeuf khoer nawr-euq lafkhoer yabi dovle mae. Teumirnae maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer maqsiq nya jer lawr. Aerkhawf, nawr gaqnya ghoernya nar khawf, nawr Miqyaer-euq saevdzeuf mr dovle-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 20 aqjox-aer nar nga. Aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr hawr-eu durma-anr byaer nar, aqjeq tsawrhaq jeq laer, jaqmyawf myawf-eu aqjeq mr myawf gar lar, aqjox myawf gar lar. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nawq-eu aqyuif aqnyir, nawq-eu maernmr durma, nawq-eu maernmr durma aqsurghaq, nawq-eu dawqpae jawr aqsurghaq, Kalizaq deuq nar yawqghaq navluf nawq-euq maernmr mae, nawq-eu durma mae, lawr, nawq-eu cawq mae, lawr. Aerkhawf, Nawr Miqyaer gaq ma laer khawf, nawq-euq maernmr dmrma-anr maqgaq nar, nawr Miqyaer gaq tsawrhaq ma laer aer nya mae laq? Jaqmyawf-a, jaqmyawf lawr de. Jaqmyawf-a laer mae lawr de. Ok, aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Kalizaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu-aq, mirtsaq-anr taf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqdur-a. Arlawr de. Arma Miqyaer maqsiq nya-eu ghoer-eu gaq-eu tsawrhaq hawr nae Miqyaer siqnya ghoer-eu gaq-eu tiq ghaq beugar laer mawf nga lawr lawr. Teumirnae, arma de aqsurghaq maqkaq aer ma, nawr mawrlar-eu ghaq-anr maqgaq nya nar, bar mqtav jawr-eu khoerghaq-anr nawr mawrnya ma? Maqmawr nya ya lawr. Nar khoerghaq-anr gaq ma laer aer-eu nawr tsaq mae-aq? Maqngeur ya, maqngeur ya lawr. Nawr maqmawr lar nga yawpar gaqnya-euq nawq-eu dawqpae jawr ghaq-anr maqgaq nar, nawq-eu dawqpae jawr ghaq teu Miqyaer-euq saevdzeuf aqghae-a, Miqyaer saevdzeuf aqghae bae-anr taq. Teumirnae nawr khoerghaq-anr gaq nar Miqyaer gaq jeq pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae lawr de. Tsawrhaqzaq arnaq ghae aqsur aqdur bae haq jeq laer, tsawrhaqzaq Miqyaer saevdzeuf arnaq ghae durni baetaq-euq mae. Ok, smr teu nyiq. Sanqpaq Yeqsur-euq mrjeq sarkawv yawqghaq, yawqghaq jeq nga, yawqha-anr yawqha bi ghaqler-eu jeq-anr dur-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq lafkhoer nuilov nyiq jeq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Nuilov nyiq jeq teu aqjeq jeq aer nga. Nuilov khoer-aq, shaqjir paw-euq nuilov hawr-eu saflar paw-euq nuilov-anr aerkeuv mawf-eu mae. Khoermirnae, aqdui-anr shaqjir paw-euq nuilov deuq-anr aqdui yalav ghaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar-euq dawq-anr nar, dawq-anr narhaq-eu gharduq arlawr de. Shiqshaq jir-euq nuilov hawr nae-euq aqgeu jav laer saflar paw-euq nuilov arlawr. Ya beugar nga, beugar laer mawf nga lawr. Nawr saflar paw-euq nuilov anr mawf nar, shiqshaq jir-euq nuilov teu-anr yaghaq ler-a lawr. Shiqshaq jir nuilov, nuikhanr nuilov teu hmq ya byaerdzae-a laer aer nga. Saflar yaghoe nga lawr, yawshawr saflar-anr lawr. De, Kalizaq buq-ir ghaq-awr nae mr-eu mrjeq sarkawv, oeq tiq tiq aqyawf gar nga, buq-ir-euq baqdanae Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq-eu jeq tser mrnya lar-euq mae. Lawr, tser mrnya lar mae. Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq aqjox aertaq nga. Arnan tiqnan nav-anr lan-eu tsawrhaq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-awr lan-eu mae. Maqlan-eu tsawrhaq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-eu lafkhoer maqlan-eu mae. Dzaq-eu tsawrhaq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-awr dzaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-awr dzaq-eu mae. Maqdzaq-eu tsawrhaq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-eu lafkhoer maqdzaq ni Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Kalizaq uqshoe ngar danqbae ngae aer maqlawr. Ghawqmya maqjawr, ghawqmya murjawr, ghawqmya ghaq lawr jan-eu heu lawr maqdur ler-a laer lawr. Maqdur ler-eu khoer-aq, aqjox maqdur ler la laer aernar, Yeqsur maqjan-eu mirnae maqngeur-a. Arlawr, Yeqsur jan-eu lafkhoer nae maqdur ler-eu taef mae. Arlawr de, aqjeq maqjeq, tiqmaf tiqmur-aq nar, shiq maqdzaq nga. Nar tiqmaf tiqmur-aq nar, shiq dzaq nga. Maqdzaq-eu deuq khawf Kalizaq mae toq-e. Maqdzaq-eu deuq khawf, dzaq-eu deuq maqaer, maqdzaq-eu deuq maqaer, Kalizaq mae toq-e. Aqjeq beugar, aqjox beugar la? Aqjeq aer khar ya la? Maqaer khar za la, aer khar za la? Shiq maqdzaq-eu, nawr shiq dzaq-eu ghaq aqjox aer nmr. Nawr khawf Yeqsur jan-eu beu, Miqyaer jan-eu beu, khoerghaq khawf Miqyaer jan-eu beu. Aqjox yaghae la? Shiq dzaq-eu ghaq shiq maqdzaq-eu ghaq-anr aqjox hawle. Shiq maqdzaq-eu ghaq shiq dzaq-eu ghaq-anr aqjox hawle. Tiq ghaq tirghaq iqbax taqtaq, tiq ghaq tirghaq tiqjeq aer maqjav. Maqdzaq-eu ghaq khawf, lawr, Miqyaer jan-eu lafkhoer nae maqdzaq-eu taef mae. Maqdzaq-eu mirnae dzaq-eu ghaq or, maqdzaq khmq gar dzaq nga, maqdzaq nya gar dzaq nga laer aernae maqgeuf nya. Arlawr, dzaq-eu ghaq khawf aqjeq-a jer laer gar aertaq-euq, noeqkeuv-awr dzaq-eu taefmae laer aer nga. Teumirnae tiq ghaq tirghaq iqbax taqtaq. Iqnan tsawrhaqzaq heu tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu mirnae, maqdzaq-eu ghaq dzaq-eu ghaq khawf tiqkawv-a. Arlawr, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu, arlawr de. Teumirnae, uqshoe aer ma lawr, landaw tawq-eu tsawrhaq landaw maqtawq-eu jawr nga laer aer ma lawr. Uqshoe gar aqduimaf guidzeur laf lawr. Iqnan jaqlaer arnan tiqnan nav tsawrhaq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-awr lan-eu mae. Maqlan-eu tsawrhaq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv-eu lafkhoer maqlan-eu mae laer aer nga. Heujeq, uqshoe jir tiqpov narhaq ma lawr. Tiqpov par narhaq pov lar ma. Yawjeq majeq jawrnan ngae nan, uqshoe beu ya ur maqpaef dzaq khmq-a, yaciv maqdiq saev khmq dzaq laer aer ma lawr nar, tiqghaq na laer aer ma, tiqghaq na iqnan jawrnan nga lawr, iqnan jawrnan guiqlanq sharler-awr, guiqlanq shar ghaq nar, yawqjeq yawq mr nga. Mrnya mae laq maqmr nya laq? Maqmr nya lawr. Nar, mr-ir ghaq jawr nga nar, aqjox ya aer laq? Heu, maqmr nya aer nar aqjeq aermawf le teu. Heu, aqjeq aermawf le, aqjeq mirnae aer maqmr nya laq? Heu, muiqshawr nan. Nar maqmr ni aqjeq ya janr nar khoer, guiqlanq shar ghaq-euq beu nae. Heu, nuilan ya lan laq? Lanlan-anr povpov-aer lan le. Ghawqmya jawr nga, ghawqmya jawr mae de. Yawjeq jeq ngar siqdaq daqluf nga lawr. Guiqlanq sharler zaq-anr maqanq nga lawr. Nar, piqtaeq nae guiqlanq sharler-awr uvle nar, aqcawq mrmyawq zeur le laer aer le nga le. Anqnaeq tsaq mae-a, maqanqnaeq tsaq laq? Maqanqnaeq tsaq dzaeq mae laq? Jeq mirnae, iqnan maqanq khanq de, nawr ghofler-awr maeqsaef ler-awq laer le. Maqanq khanq-a, maqanq nya laer nar beu, par anq nar khawf khoerghaq jeq pyeuf-a nar, iqbax pyeuf-a laq? Heu, heugar tafler mae. Anq ghaq khawf jawr mae nawq, maqanq ghaq khawf jawr mae-ir. Nar, nawr, anq ghaq nawr maqanq khmq-aer nga lawr. Nar nawr zeur-ir nar lawr, zeur khmq mae-aq nar nawr. Heu, aqjox aer nmr. Nawr zeur-ir ghaq, loq-awr nae zeur-ir ghaq zeur khmq mae laq? Maqzeur khmq-a laq? Maqzeur khmq-a-eq. Zeur khmq mae-aq? Anq ghaq hawr nae zeur ghaq jeq par bui gar nar. Or, nae aqgeu dawq tsaq-a luf, aqgeu jeq tsaq la? Tsawrpyaer pyaer-eu ler mae, heugar nae tafler-awr nae. Arlawr, tsawrpyaer pyaer-eu tiq, tsawrpyaer pyaer taef-aer maqgar-iq, iqbax par taq-awr siq. Janrkhmq mae, maqjanrkhmq-a. Janrnya mae, maqjanrnya laer. Heu-aq, jan-eu yawduq maqbaw-eu mirnae mae de, jan-eu maqsiq nya-eu mirnae ngaeq-aer shaq-a teu arlawr de. Heugar byacaevni aertaq nga lawr. Anq-eu ghaq khawf maqjan mirnae anq-eu maqngeur-a nawq. Maqjan mirnae anq-eu maqngeur-a nae jaev-a. Jan-eu khawf anq-eu mae. Arlawr, arlawr, nar, maqanq-eu ghaq khawf aqjeq mirnae-a? Jan-eu mirnae maqanq mae. Beugar mir-aq teu. Aerkhawf, nawmaf anqler nya mae de laer khawf ngar maqaer de. Maqanqler nya laer khawf maqaer de. Heugar geuf nar ghaq. De, heugar geuf nar ghaq. Aerkhawf tiq ghaq tirghaq iqbax taqtaq. Tiq ghaq tirghaq taq-aer. Arlawr de. Nawq jan lof-aer taef-a. Arlawr, anq ghaq khawf Yeqsur maqjan mir anq-eu maqngar teu. Arlawr, maqanq ghaq khawf Yeqsur arma jan mirnae taef-aer maqanq maqngar teu. Mrbyan nya laer tiq ghaq maqjawr nawq-ir. Teu mrmyawq maqanq-eu ghaq jawrnan mir-aer maqanq-eu ngeur taef-a. Aerkhawf teu taef-aer byan laer maqnga, maqbyan armyav jeq jav maqsiq. Ngeur-a lor maqngeur-a lor. Arlawr, armyav jeq jav maqsiq. Teumirnae, maqanr khmq-eu, maqyeur khmq-eu, maqjanr khmq-eu, maqmr khmq-eu, taqbi anr lawr, aqdui ha lafkhoer lawr. Ghovshaw-ar taef lawr, nymr narhaq jeq jav nar nar nya taef de. OK, gar gui ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Yawqjeq majeq mr nar sar nar, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq-eu jeq maqdov lar nya nga laer nar, yaerbof-eu lafkhoer maqbof-anr taq nga laer-aq, aqdui maqmr maqsar. Yaerbof lafkhoer maqbof-anr taq nga laer-aq, sanqtiq tiq paq ghae-eu, aer paq ghae-eu jeq aqcawq-anr mawrler ngae maqtsaq paq-aer nar khawf maqmr-aq muiqdzaeq nga lawr. Arlawq, aerkhawf paraer lef nar yawjeq majeq, yawjeq majeq jeq nga. Jirbaq dawr-eu, yakhawf dawr-eu, maeqtsoeq yawluiv luiv-aer maqdm-eu jeq maqaer, aqdui maqmr maqsar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq-eu jeq maqdov lar nya-eu mirnae, Kalizaq yakhawf dawr-eu tsawrhaq maqjawr lor. Yakhawf jirbaq maqdawr-eu tsawrhaq jawr mae-aq? Arlawq, jirbaq dawr-eu teu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar nga laer ngeur nar khawf maqdawr muiq nga lawr. Nar, maqjan-eu mirnae dawr la laf. Jan khawf dawr mae khoer-aq, aerkhawf yawqha nuikhanr maqghaqler-eu mirnae, arlawq, shiqshaq-anr maqghaqler mirnae dawr-eu taef-a. Jirbaq dawr-eu mirnae teughaq Kalizaq maqngeur-a, kakhof jeq maqza laer aernya mae-aq? Maqgeu nya tov-aer nae arlawr-iq, khoerghaq khawf kakhof jeq maqza laer nawr sawr-aer nya le. Lawr, teumirnae, Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov-ar nya paq ghae nar khawf maqdzaq maqdawr-eu muiqdzaeq mae arlawr de. Teumirnae Miqyaer naqpav tiq beu Miqyaer yawshaef khanqsaer aqjox dovlar nya nga laer khoer mq beu yamr nga lawr. Oejeq majeq uqshoe mr myawq-anr nga lawr. Aer maqlawr-iq, Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar paq ghae nar khawf maqanr tsaq mae. Aerkhawf khoer maqanr-eu mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar laer khawf maqngeur-a. Arlawr de, anq-eu mirnae aer ma de. OK, maeqhu paw ir ma oeq tiq nyiq. Noeqsiq noeqmawr nya-eu lof-aer tser mr nya-eu, arlawr, aqjeq khawf jeq nga, mrnya sharnya-eu mae. Noeqsiq noeqmawr-eu nuima lafkhoer maqaer, noeqlar nar, noeqsiq noeqmawr-eu jeq maqmuiq-a laer aqdui-anr aernoeq naeqlaf nar, aqdui maqmr maqsar gar aer shaw mir-a arlawr de. OK, oeq tiq smr. Kalizaq yawshuif geuflar-euq deuq sanqtiq maqbi tif ni tser mr-eu arlawr de, gar yaerbof lafkhoer byacaev mawrlar mae arlawr. OK, aqjeq-anr aerkeuv mawf-eu nga laer aernar, geu-awq, shar-eu maqkaq, aqdui mr-eu shar-eu baqdanae Kalizaq deuq ghaq baq lar-awr, Miqyaer-anr byaerdzae-eu nar, aqdui maqmr maqshar. Yawjeq nar aerluiv mya lawr. Oe te oe, Miqyaer hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aqcawq nae maqbi hawdoer ni tser mrnya-eu lawr. Lormav sanqbof lafkhoer aertaq mae. Gar geu-awq. Mr-eu shar-eu baqdanae aqcawq Miqyaer hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hawdoer nar, aqdui maqmr maqshar de. Oe te nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awr, aqcawq Miqyaer jawrgar ghoflar keuv nyani tser mr-eu arlawr. Aqdui mr-eu shar-eu baqdanae aqcawq Miqyaer jawrgar larkeuv nyani, larkeuv nya-eu yawqha yawqghaq nav aqdui maqmr maqshar. Myaqgar boflaeq nga lawr. Gardanr coeq-eu jeq mr-eu lawr, aqdui mr ngae shar ngae, aqcawq hawr-eu aqdui ghawrmawr paw maqaer, nuima paw maqaer, hawr-eu saflar paw maqaer, gardanr maqcoeq nar, aqdui maqmr maqshar. Heujeq uqshoe gar tiq aer ma laer dur-eu lawr. aqcawq sanqtiq tiq paq-aer ghae-eu ngeur nar khawf, taqmr taqshar, maqdzaq maqdawr, maqdm maqghaq, maqir maqlar laer heubeu arlawr. Heulof-aer yawmuiq mae. Jawrnan ngae nan guiqlanq sharler-eu garkhawf aerkeuv mawf mya. Ghawqmya ghaq yawlaeq maqmuiq-a, aqjox-a nae tiqpawf-ir maqtsaq laer nawr-aq, aerkhawf aqdui jawr-eu coer aqdui jawr-eu khanq pawdzer ngar nar, yaqyo aqli khawf lafdi cuiv-awr manr dm arlawr. Paerkhanq nawr-aq teunav maqngeur arlawr. Aerkhawf lafdi-aq, lafdi lafdeu laer kur-a laf, lafcuq laer kur-a laf, taef-aer maqdir-aq lawr. Dm-a le paq maqnga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer yawzeu yabaw-eu mirnae lawr. Hawr-eu aqcawq haw ngae khawf maqtsaq-eu mirnae lawr de. Aqcawq lafbuiq paw-aq, yawqghaq navluf arma, heu, iqnan ngar lof-aer maeq-eu tsawrhaq lawr. Parkhanq lafcaev taef-aer ghawq maqdm ya. Parkhanq lafmanq yawmanr dm-awr, khoerjeq, aqjeq-a gar paf-eu, pafsaef laer kur-a jeq lawr aqkaq beu. Khoer mqdan nae arlo yawf ler nae maeq nga, dzawgeuf paq-aer nga khoer-a lawr, hawmuiq-eu jeq lawr. De, aerkhawf mqbya gar, aerma, yaqmiq aqbur khawfni, meuqtaq meuq-eu beu teunav nav-aer-euq irshaq saq dur nya-a lawr. De, yawqha maqzeur nya lawr khawf aqcawq miqlaf jawrganq lawr, arlawr. Piqdiq manrman taef-aer par dm-awr, piqdiq manrman taef-aer par dm gar yawpaef dm nae par can-anr par davler-a le. Arma yawpaef lawr, irshaq teunav nav-aer shaq-eu jeq nga laer lawr. Uqduq tanqnymr-aq tov dm le paq, tiqpawf-iq maqtsaq ya arlawr-e, tiqpawf maqgeuf nya arlawr-e. Teumirnae heubeu aqdui lafkhoer nawr maqjav dur, aerkhawf aqcawq jawrgar jav-a ni, arlawr de. Aqjeq ghae dm le shaq maqsiq-a lawr. Aqyawf gharduq nawr maqshaq maqshaq, aerkhawf gawr haw-awr deuq shaq laer mae khoer-aq. Aqyawf gharduq maqshaq nga laer gawr haw-awr deuq lawr shaq laer mae. Maqhaw nya beu, arlawr. Myavnuiv myavcir gawrlar laer-a. Maqhaw khawf mawrlar-eu toq nar khoer, arlawr. Hawpaq maqghae-eu khawf yahaw-ar toq khoer, arlawr. Khoer-aq aqcawq-eu myavnuiv-anr myavtov tov ler-eu, arlawr, myavnuiv coeqler-eu jeq pyeuf nga khoer. Heulof nar taqjanr laer aer ma taeq, arlawr de. Aerkhawf kakhof jeq nae nawr maqtaf-a, arlawr de. Aerkhawf aqdui yawzeu baw paq-aer ghae-eu jawrduq, arlawr, yawshaef bya paq-aer ghae-eu jawrduq pyeuf beu. Yawqha-euq yawshaef bya le aer maqngeur, Miqyaer-euq yawshaef bi bya lawr laer aer ma. Lawr de nar, teu taef maqngeur, tiqghaq nar, khoerjeq heujeq maqsiq larni, khoerjeq heujeq maqsiq larni, teuv teuv-aer gurgur-aer dawqcar car-eu maqsiq, khoerjeq maqsiq heujeq, khoer khawf janr ghae-eu jeq pyeuf-a lawr de. Khoerlof khawf maqtsaq, khoerlof khawf taqghae laer mawf-eu ma lawr. Aqdui yawzeu baw lafkhoer aqcawq-anr khawf yanoeq keuv-eu navmaqtser-aq Miqyaer khawf noeqkeuv-awr nae, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq yabi pyeuf nga laer aer ma. Aqgar irkeuv mae. Jir maeqlaf-eu deuq, arnaqliq byan-awr jav ma. Tserpeu jir lar jeq nga. Oe, yawqghaq navluf khoertav har jir nga. Haeq-eu maqguir ngaq siq maq-or. Haeq guirsher oe teu nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, aqcawq Miqyaer jawrgar ghoflar keuv nyani, tser mr-eu aqdui mr-eu shar-eu baqdanae, aqcawq Miqyaer jawrgar larkeuv yawshaq nar, aqdui maqmr maqshar lawr, gardanr maqtsoeq-eu jeq mr-eu lawr, aqdui mr ngae shar ngae, aqcawq hawr-eu aqdui-euq ghawrmawr paw maqaer, nuima paw maqaer, hawr-eu saflar paw maqaer, gardanr maqtsoeq nar, aqdui maqmr maqshar. Aqjeq maqmr maqshar jir laer, gardanr maqtsoeq-eu jeq arlawr. Uqshoe nga aer ma lawr. Haqgur mawf gur, harteuv mawf teuv, khoer heu mqsiq larni teuv naeq-aq, teuv saef le-awq gardanr maqtsoeq ya khoer-a lawr. Arlawr de, teumirnae teuv of-eu taef nga khoer-aq yawqghaq duq, aqcawq bimawr-eu aqcawq lawr, aerma, teuv nya taef-a, gur nya taef-a, car nya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer dawq-anr taqhuiq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu jeq bipyeuf mae. Yawqhar yawqha janrghae-eu, yawqhar yawqha arlawr aqcawq bimawr-eu laer mr-eu khoerjeq maqngeur-eu lawr. Maqsiq iqnan arlawr heugar jir lar nga arlawr de. Teumirnae yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer bosav luf-ur laer arsaq dawqsaq lawrsaq ma. Narhaq-eu jeq jav ma lor, narhaq-eu dawq jav nar khawf, narhaq nya taef-a de. Ngar aerkhof nya paq ghae jeq nar khawf aerkhof taef-a. Ardanq bae mir-a, arjeq-aer maqanr ler paq lawr. De, aerkhawf heunar maeqlar deuq, heunar sawrlar deuq, maeq-anr naeq-aq gar noeqtmq ma de. Maqsiq narhaq jeq jav ma laq? Jeq narhaq maqjav nar khawf, ghovshaw jir mir jeq nga lawr. Nar, ngeur nar khawf, narhaq paq ghae jeq maqjav-eu mir khawf ngeur lur. Arlawr, hawr-eu, aqjeq narhaq paq le teu tiqjeq maqghov lar nya iqnan laer khawf ngeur lur lawr. Narhaq paq ghae jeq maqjav nga laer aermawf ma lawr lawr. Iqnan narhaq paq ghae maqjav-eu teu-aq, tiqjeq maqghov anr-eu mirnae, narhaq paq ghae jeq khawf maqjav khawf ngeur. Narhaq ma laer noeq aqgeu jeq narhaq nmr teu laer khawf maqjawr za-euq mirnae lawr. Ngeur paq. Tov mar-iq tiqjeq maqpar jav-ir nar khawf, aqduimaf guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma lawr de. Yawqghaq nav turlar nae guiqlanq shar kar-eu, guiqlanq bi shar caw mawf-eu tiqghaq nav jawr ma laq, aqjeq gharduq nae. De, ghovshaw nya tmq mae, aryir huiq-eu lawr. Heu ปีหนึ่ง lawr, heu nyiq caev lawr-eq. Zaqguq jir anr ngar. Aqtuir tsawrdzanr dzanr lar-eu deuq khawf anr ngar. Tsawrkhav khav lar-eu deuq khawf anr ngar. Hawr-eu tsawrmawf mawf lar-eu deuq khawf anr ngar. Arlawr, tsawrmawf mawf lar-eu nar pawdzer nyiq ghaq smr ghaq anr nga lawr. Nar deuq nar tawq aqtuir tsawrdzanr dzanr lar, tsawrkhav khav lar. Nae 60 khof nae laf taf paw-euq heu, arma ปีหนึ่ง jawr le deuq 60 khof nae laf taf paw sawr anr le. Mya ghaq nga. 60 khof nae, gar tiq ghaq anr nga lawr. 60 taf armyan byan ma. 68, ngaq yif par ngeur beu. Zaqguq deuq safdawq lar paq nga lawr. Haeq sher nawr 67 byanlar, 68 byanlar-euq, dzaw le-euq sher yawnyir deuq. Zaqguq deuq maqdzaw ni naq nar ya safdawr nga de. Ma, tsawrmawf deuq teunav laejae-eu sher. Heujeq laer naeq nya. Sanqbof maqnya nya, maqgui nya nya laer taqnoeq shaq de. Heu-aq, sanqbof gui nya khawf maqgui nya khawf dzaw le gar hageuf mae. Lawr nar taef narhaq taef khawf narhaq nya dur lawr nar beu. Lawr, narhaq nya taef-a lawr. Maqbof nya-awq jeq maqnga. Narhaq nya nar taeq heu mae. De, zawr muiq jeq pyeuf mae. 67, 68 daef ngar, ngaq aryiq 75 byanlar-euq mirnuiv khof-awr jawr jir-aq. Lawr, or yawqghaq nav jaceuq laer mae. Heulof gharduq jaceuq tsaq de. Aqmeq ma laq ir-eu. Ok, tawvmar aqduimaf guiqlanq sharcaw ma lawr. Armawf gharduq guiqlanq sharcaw naeq taef-a. Arsanr ma. De, aqmar tiq ghaq lof-aer ngar guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf ngaq ha dzaw jeq dzaw kawv dzaw dzir laf-euq mir-a. Kalizaq laer aer-eu heu-aq, aqjox-aer yadaef yajawr-eu la laer, dzaw jeq dzaw kawv heu ngamaf ya dzaw dzir laf-euq mir-a. Mrjeq sarkawv daefjeq daefkawv, mrpaq ghae jeq maqmr paq ghae jeq, ngamaf ya dzaw laf-euq mir-a. Heu aqzer yawr huiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq ma laer aer-eu nar, yawqghaq navluf heulof-aer ghovshaw nya-awr, daefzir-anr bizmq-ir mawf mir-a. Daefzir-anr bizmq mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur khawf gawqjawq-anr davler-awr nae maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq-euq daefzir saevdzeuf dzawqghaer aqjox-aer yadaef la laer maeqduq naeqlaf lof-aer daefzir heu parlar-awr nae, daefpov daefpar mrlar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer daefdov lef nyani gharduq, Nawr aqyawf ghaq yawf gar dzawluf-eu deuq-anr khawf nawr sheuqghae naeqlaf siq. Iqnan zaqguq khawf keuq-awr, tsawrkhav khawf keuq-awr, tsawrmawq khawf keuq-eu nga. Dawqtawvluf nawq-eu dawq-anr noeqpoeq-awr nawq-eu dawq dzaw-eu laer oetaq-eu mae. Teumirnae aqyawf ghaq yawf yawmuiq-aer ghovshaw nyani, yawmuiq-aer narhaq za nyani, aqyawf ghaq yawf khoertav Miqyaer-euq dawq heu maqza-aer tiq ghaq taqbi naqnaeq lawr, tiq ghaq taqbi dov-ir lawr. Aqcawq-eu gharduq laer pyeuf-ir-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha gharduq khawf pyeuf-awr, aqcawq gharduq pyeuf-awr, yawqghaq navluf gharduq bipyeuf-ir nyani gharduq, nawr aqyawf ghaq yawf-anr sheuqghae naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma de. Iqnan ardanq bae-aer yadzaw lof-aer, hae nyiq nan smq nan yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzaw jir nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf. Maqghovshaw nya-eu deuq ghovshaw nya lar-awr, maqnarhaq nya-eu deuq narhaq nya lar-awr, ghovshaw nya lar ngae, or muiq lawq hawr mya, gardanr coeq lawq hawr mya, ngeur lawq hawr nga laer yawduq bibaw ler lawr. Guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha nar dirkar-awq de. Saqlaq khawf guiqlanq huiqma de-awr, de. Hawr nav-anr bi ir ma de aer lawr. Ngaq navtiq laer aernar, nyir sawq saqlaq maqbur tir-eu laer, hawrjeq lawr, larghov irkeuv nya kir laer mawr nga jer laer taqnoeq naeqlaf de aer lawr. Hawr nav bi ir ma aer lawr, maeq-eu ghaq nar oekeuv dzeur mae de aer lawr.